Kamnan kajing mentoy kajing pe jonga kan ke hakaliang kapang kastom ne Sang ni madan labanan Right. kani ja kaki ang ka pahu bahkan Right. ani minta kanong ila hap ya thiet Kuyarai tong orang ba janggarai gile mungkin misi tengah pepar bolong kalau gunda. Ka Shillong Roadway project kan yai bechakman. Tama ka jingkili ko long ba ka soro jingki palba ki asngone. Ka ba ka government ka ile ban push ban panyat ya ka project shakman. Lambon ki brio ki bakalish phang ka environment ka jongi ka jinglong jingman ka shnong ka thau ka jongi ka jingyo hapo ka shnong ka thau ka jongi kitang bon mo ya kali jingkili phangata. Ba pismo mo phang ka ne ka Roadway project kan ban anu Shillong. Aku jumpa kat jongnya tanya kali ke dalam ya duk iki klau ki petap ki umbam ki undi ki ya kini ke senong jungi tam ki wit senong dia lada kam pom ya ki dieng pom ya ki duk ya ka mariang ya kalau itenak pendawan mah open society Islam tang ta jing at deng ngi namar kat pala ngi deban sumar kan ya ka mariang namar ba na banta ki future generation ngi level ataman da fin le yu ngi stangan wala lain nang ne ya ki barang kana kan apar khat pe kan no ka slap ka e kaduna kalai baro ini ban sumar kan ya ka mariang kata ka jing Ku ai baka mariang baku ikan. Right. Ka pemai kalier punya tu ka tolum ka min sini tung gadai. Ma lipat ka kamnan kajing mentoy kajing pe jonga kan ke hakaliang kapang kastom ne hakaliang kanono ke badai yade bagi pajba kan namar ka surak kalapoi hadu tliuyang tu pada don bapang ro lapoi ka kali hayeng ambulans lapoi hayeng kamdan kajing mentoy actually kan rop we kadai bandon syaki jaka ki mempat poi surak kum ban suang sa sinong jengi sti sa wa kadaj man na wa kadaj kadon kato ka sinong sa them sti sa pasum kato kadon ka rop we do menta terbalik mele renovate noi kato ka rop we kan pentamai na mar satu ka kham sinjar kan yaki breu ban kit ban ba yaki bapang biston mar ka surak ban poi pet kum ba suang no len kata itu ka jaka kata isa tai ka khlau nei kadi bala sim usipai mancha bala sim sipai ma te mancha ka to kalong beren ka to ka ayo nadu basim sipai pada la ibiang kidieng ke internet em kum to te katakan ka jingmod la dau sipai ro thung dieng open keu ya kan ka mariang jang ineu ngi ka sarkar ro kadi banle kan kum to katakan jingmod janga ka state jungi ro dangi pej bokum ka air pollution hapo bernihat baleng yo ka cities ma walang yo ka namba ka Meghalaya kalong a good place for tourists actually but ladang ipoi hangte hapo bernihat ni pej par ka air quality is very bad ka janjar yaki brio ban breed nang tagi yaki rep kiriang ro namar balabon plaki factories ke yu long haban prevent bhai ka forest kanamba ka imlang salang ro yo ka ta jingko jingkhia ka ba bahak The project, if it goes along without cutting trees, menda kayat klem kot ikidim. oh ngaling ang yo kabiang baik kan Bosan lah kata ikidim berkata imo. kakatakan kakataya baro amdi tang yang Menda tang ki area bang ne. baro kaktalot kan ka ka problem tu ma ali pa punya senong tak sekungu. Lapar perlong senang kum tu pi yadan benta ki beri baya objek ne kumdan ne kumnon ne. Am ku kamle ka public hearing dole public hearing tu hosa. Kuyarai tong orang ba janggarai gile mungkin misi tengah pepar bolong kalau gunda. Ti ang ba kumo ang ba poli ang nala ars ne menta nila penyaj kan ne klem kumna objek. Dan ki bro ki ba ang ba klem pendon ya kata public hearing hakano kedur ki bro ki tip ba penyaj ka project. Kan kata ro dia. Kemudian public hearing tip pun lagi punya apa. Kata jisya dia. Makin benda alis public hearing. Sang pajba senong tip ba kalau long dia tak lagi gitu lagi pom gideng pom isu mentara long paling sulit ani laduna ba fi ko umte jisya kan nga sang ni madan labanan kani ja kaki ang ka pahu bahkan ani minta kanong ila hap ya thiet terlatangi ba pahu ro hap ya thiet sakiwai ki jaka le kumnun dai Kadai kata. Madon tiba menta mga kundo menta ang na ba menta sene men ka kampo ko menta menta ka astang tuna ba. Kata dah pesan gade misuangi saatnya apa nak umlan stop mentakan Foundation. melangi yo haduk prabjin step nang tu pangi be hadun tu bijijen be Long persahi nama ba kala bun nya ka jing ot ikiding so nature waste kala kamong tahi la du sebab pelat wat mentaru ngai i ba kum ka badi ba
Menhe bah ku mentra hadu jan hadu suruk kami mentah dan surah. So mentah ulaya snai tu kiing bar kai mentah lalong itanak juga ni ka ya kan ni ka jaka ka bangi suya. Menamar balik kan ni ka senung ni dong bok ha namar balik bebun ha ki bawan ban mare step ni ke di sini baik. Kamar sini kadang pengat. Yang pengak long fresh ka kal air kadang yo fresh bah kadang yo dang penat ha kan. See this, you can suruk lots of road, Yes. all the way to Hi. block 6. It's very damaged. yes. It's very bad. All potholes and all kacing one road kacing long and I witness also someone sliding down on that or Jing sepuluh pihak jing punya bapol hana belakang ni karube kadai ban pelong yang kasnong katau kau jing ka Switzerland. Ani banong Switzerland da sisian balak selen ga klau kan long hik Switzerland. Kamla banong Switzerland. Switzerland dai gari ke ba la nang la start compare ban ngi ken. Namar hang tei kilom ki wa te ga surak pansina ka jenjar te bunsin kile da krop we ken. Tembut Person. kaladi kan nit yaki kamde. Ha kadai ga nit jaki namar la don kam cuba mentang ngimla ban kit jaki mar ki bakhia da ka bormet jongi te ka hok ngi ken bangin ngin propose da krop we ken ba kampan sok ban ka hagal yang kakit ka ba ken. Ndrai bon ong ba hang ni ka surak kala poi dengan ong kumno ka ngin kwa su ka pan. Bangin nginya try ban pelong yang kasnong kau jing ka Switzerland. Kusno kumno trash pangata. Dalat ka ba? Dalat ka ba? Yes, okay ngi ko puri dalat ka ba? Yo poma. Dalat okay ka biang ka ngosian nga munjur ni bom la. Jadi bom la mar ni jengong kan tien te ya tien expert ka kam poi de sinor ki air pengat siang ten unta pat dam dan kidiang kal stom. Ke mentung mentar hadin kana spasem yang kidiang. Itu kidai ha kadai. Central Islam. Ha. Mau kita bala kalau kita berniat kelas ya pom tu baru idang pom nengkong kemiki Dem tadi spat lagi di hang ibu pepar no san spat no lagi dia ngapen ngan. Oh, san spat Ya, lagi. san spat lah pengat hen ken ka lanu mi tu dia ngin. Kedai. pen buat ya kawi kat tandri Hmm. like it's not necessarily pen buat Oh. maybe you have a spot for attraction or anything but then around here it's so small they come they ka kapahet ha like they shikiwe kum maybe like dom kum tu kala het no jaka yeah it's still like kadi ka shnong te chungi bangisa and then suddenly kalau tu ta ka dan he jing ta he Dan can hijing get ta, yes. Nga say mudur ba hakawe gas ngi mangi ngi hapkit nadien da kata ketendong oksigen Oh. man compare ya oksigen gain harian bangi mensua ngi ong ka kan sa kan cakta ngi kadiman jungi ka namar ka ngitip ba ka kabun tangka ka duriaw mo ka bamlong bandi tang kano persen 1 or 2% ka balong bandi good for us kin te let's say kani ka jimpom jungi ne ka ding mo kin ban recycle ya to carbon dioxide kin mo padan kam ki carbon dioxide kin te dala rise kani global warming mang ang global warming la rise kani te kan affect ya ka cepat ka khiar kan affect habaro kilang ka affect Exactly. Tinggal tu ni ke projek kanwan ra try ta ka jingha ka ta ka jimuntoy ni kan. Ya kan itu yang palak marai namar beli hagan pit mentade kam dani ai. Mau dari buah dugum kata ai kam yang ngomong ningkong hi. Dan kawan bet nang ti na jrong num kata ki bar khot kemut. Kabah kolong istonat long ban wandur ka sol sulong jengi kalong historis sulong in pois ni kan. So, which is more important na ta jumpi kan? Kisngo ba ka kamlong important kata ka development ne ka kamlong important ba development benda tamba sumar kam ha pa de ka memoriang. Ka tahu kong sana di bendon ke jing semua development bendon semar kemariang di bendon dah. Nang ba penilihat development ke jing semar kemariang bendon tak mentoy dah. Bat ka jing dinai jo kan em day tangkini ki brio. Handai dan ka to kan nengut ki brio bangal akli bangal asu lap ha polenti singkin ngal akli ki ong ba ya ka srok kim laun panpha. Ya ka srok kim laun panpha tamba ki pendiat ya ka project. Ya ki jingdon jing em kejongi di public structure kejongi ki bangi dan kim laun panpha tamba ki pen ko penmi ka project. Ini ki di kijing keli ka bagi pa ki penmi. Saya komen hapop hias ngogom nos pangane ka project